Tlata n ssebbat i k-yettaǧǧan tettḥussuḍ i yiman-ik ur tesɛiḍ ara nnfeɛ, tettḥussuḍ i yiman-ik inutile, neɣ ur tesɛiḍ ara azal di ddunit-agi. Ssebba tamezwarut d l'estime de soi-inek neɣ d azal n yiman-ik. Ma yella ur tettmudduḍ ara azal i yiman-ik, ur tettmudduḍ ara azal i wayen i tessneḍ, ayagi yezmer ad k-yawi i wakken ad txemmemeḍ belli keččini ur tesɛiḍ ara nnfeɛ, neɣ ur tesɛiḍ ara lfayda, neɣ ur tesɛiḍ ara azal di ddunit-agi. Tis snat, c'est le conditionnement social. Ma yella tettidireḍ dans une société neɣ akked yimdanen i yettmuddun azal siwa lḥaǧa i yellan matériel, donc win yesɛan takeṛṛust, win yesɛan l'iPhone aneggaru, win yesɛan axxam d ajdid, win yesɛan llebsa d tajdidt, et cetera. Teẓram akk d acu ay d tamuɣli neɣ amek i ttwalin yimdanen, ttmuddun azal i lḥaǧa i yellan matériel, i win i d-yettbanen s berra yecbeḥ yerqem, winna nniḍen ttaǧǧan-t. Ma yella d wagi d le conditionnement-inek keččini, d tagi d tamuɣli-k, d wagi d ttexmam-ik, ma yella ur tessawḍeḍ ara ar wannect-nni keččini, yezmer lḥal ad k-yawi wannect-agi wakken ad txemmemeḍ belli ur tesɛiḍ ara azal di ddunit-agi. Tis tlata d les croyances limitantes, d ayen akken i ttxemmimeḍ